Hola chicos y chicas de YouTube, yo me llamo Flavia. Hoy día vamos a hacer un slime de mi modo. Así que los materiales son una goma transparente, agua, una cuchara para remover, un platito para poner el slime, unas purpurinas, una cajita de purpurina y listo, vamos a comenzar. Ya tenemos esto y esto. Ahora le vamos a echar la goma transparente. Ya. Un poco más. Ya. Así. Lo cerramos. Y ahora vamos a echarle el agua. Lo voy a limpiar acá un poco porque se me ha mojado. Ahora vamos a ir mezclándolo. Miren cómo se pone. Se va formando. Le voy a echar un poco más de esto. Voy a cerrarlo otra vez. Ya, vamos a removerlo. Estamos removiéndolo así. Te va a quedar blanquito, pero se te va a ver bien bonito. Se te va a ver blanquito, así se te va a ver. Sí. Tienes que estar moviéndolo más y el agua se tiene que meter al slime. Y se despega solito del plato. Se despega solito. Todo se despega solito. Ahora vamos a echarle yo le voy a echar la purpurina rosada, que es mi favorita, de mi color favorito. Así que le voy a echar la purpurina rosada. A mí me encanta el rosado. Así que le voy a echar purpurina. Listo. Uy, se me cae. Dejarla acá a un lado y lo vamos a mezclar. Wow, miren. Está quedando todo espectacular. Está quedando muy bonito. Miren, es un color muy bonito porque tiene brillo y además que es rosita y es un color muy bonito. Y ahora sí le estamos mezclando. Ahora le vamos a echar, yo le voy a echar este color que también es un color muy bonito. Para que salga muchos colorines. ¡Wow! Está quedando bien bonito. Miren, ¿vieron? Está bien bonito. Yo le voy a echar ahora también unas estrellitas que están acá. Unas estrellitas que están acá. Así que lo voy a abrir y le voy a echar estrellitas. Como ya le eché las estrellitas, ahora lo voy a mezclar. Un poquito más de agua. Para que se haga más grande el slime.
¿Vieron? Está quedando bien bonito. Ahora voy a hacer un poco más de esto. Listo. Ya no. Ahora sí hay que mezclarlo para ya terminar. Wow, miren chicos. Está quedando bien bonito. Está quedando bien bonito, chicos. Wow. Bueno, chicos, está quedando bien bonito nuestro slime brillante. Pero voy a echar un poco más. Ya estamos terminando. Y ahora hay que sacarlo a ver si ya está. Sacarlo. Para que te lea la mano. Miren chicos, Irina, dale. está quedando bien bonito. Está con mucho brillo. Pero muy bonito. Miren. Bueno chicos, espero que les guste el video, dale like, suscríbanse a mi canal y dale la campanita. Y adiós.